Do'n ni'n gael efo'n pei wrach. Ac eto, dwi wedi rhoi crws, di cyfa'r thema crws, a crws ar y gwylod sgynna ni tro ma. Reit, ffordd arall rownd nawr. Ia, ffordd arall rownd. Felly, o'n i mos yn un aros fy crws. A mae hon yn un o'n ffefru ni. O, dyddi ysgol i ddweud y gwir. Fel lle gynna ni'r crws, jam wedyn, a wedyn fel topping, di cael ei gwneud gyda cornflakes a syrup ac ati. Un byd yn iach yna fo, ond mae o'n flasus dros ben. So nawn ni reid ar un ochr. Dyn ni ddanos y crwst, yn amlwg crwst braidd â chi eisiau tro ma. Ac mi fyswn ni, os ydi o triw achlysur arbennig, achos o'n i yn mynd i draffaeth i wneud un a wneud un cyfeithog iawn. Ond eto, da chi'n gobeithio am byd yn bod ar hein wan, ac mae hwn yn grwst brai melys da chi'n gallu brynu. Neu dwi wedi gwneud rhoi bychan, cos dwi'n meddwl bod hi'n reit neis, ac o'n i'n meddwl sy'n ni danos yn sydyn rhyw tip bach i chi, pan da chi eisiau gwneud rhain, cos yn aml mae angen cwcio hwn, gyntaf. A wedyn da chi'n gorfod mynd i draffaeth i reid fel yr beans na neu reis ac ati'n dydech, a goginio fo yn y popdi yna, tynnu hini allan, a reid o'n ôl i fewn, fel baking blind mae'n cael ei alw'n der. Ond ffordd bach, os da chi eisiau gwneud rhain unigol, dyma be dwi'n hoffi wneud. Torri nhw allan, wrth gwrs, a wedyn rhoi nhw yn y tin. A dwi jyst wedi defnyddio torwr fel da chi'n gweld chydig bach yn fwy. Dydy ond fel gwylod, sa chi'n neud mince pie neu rhywbeth. Na i wneud 4, jyst i ddanos i chi rwan. Na fo, a tra dwi'n neud hwnna, dwi jyst yn dreid y gwres yn ôl y fan hyn wan i ni gael toddi. Mae gennau fenyn a siwgr brown y fan hyn. A mae di dechrau toddi neis yn dydy. A dwi eisiau rhoi syrup at hwnna. Lle be na i di jyst twmo hon, jyst i ni gael y syrup i ddod i ffwr, ynda? Neu chi go mewn dŵr, ond mae gynna i nwy adre, felly nwy dwi ddefnyddio. A wedyn be welwch chi di bod o'n llithro i ffwr yn hawdd yn dydy. Am decteg bach clyfar. Ia. Syrup yn mesi weithio. Ydy, mae'n gallu bod. Yndi, mae o. Mae'n mynd i bob man yn diwech, mo? So mae hwnna jyst yn tip bach reit neis i wneud. A wedyn nawn ni godi'r gwres, a da ni eisiau hwnna jyst cymysgu a toddi. A menyn a halen sa ti fanna? Ia, dwi wedi defnyddio'n hefo halen. Dwi'n gwybod o'n mynd reit neis gyda wedyn, ond dwi wedi mynd am cornflakes llai mewn halen. So dwi'n gwybod really. Reit, be ni'n mynd i ddanos? A chi'n cario ymlaen gyda'r crws mae gyd. Neu nhw gyd, roed wedyn y papur fel yna. A wedyn rhoi tin arall ar ei pen nhw a pwysio lawr a reid o'n y popdi. A be nhw'ch chi ffindio wedyn, roed o fewn am ryw 10 munud, tynnu o allan, rhoid o nôl i fewn am 5 munud, mae gynnach chi wedyn eisus bach di gwneud yn neis. So mae jyst yn arbed llawer iawn o amser, jyst rhywbeth bach neis i wneud. So dyna be fyswn i'n wneud efo hynna. So nawn ni wneud yr un fawr rwan, so dat jam, a mae eisiau rhoi ddipyn o jam yn y gwylod. Mae eisiau lot, does. Fel tarten jam. Digon, yn does. Digon o jam. Fel y bein gynharach, da chi'n eisiau bwyd sych, nag oes? Na, oes. A wedyn mae gennau almonau y fan hyn. Dwi'n meddwl bod hein yn y be o'n i'n gofio pan o'n i'n ysgol, ond dwi'n meddwl bod o jyst yn ychwanegu rhywbeth reit neis. A wedyn, rwan mae gennau'r gymysgfa yma fel da chi'n gweld, mae di mynd yn neis ac yn frown yn dydi fel toffi fanna. So nawn ni roi rwan cornflakes i fewn. A da chi'n gwybod be, dydwch bod gynnach chi cornflakes yn y tŷ sydd wedi mynd chydig bach yn feddal. Mae hwn yn ffordd o ddefnyddio nhw. Mi fedrwch chi wneud rhyw bwdin hefo nhw, a wedyn o leia, da chi'n gwybod maen nhw'n mynd i fynd yn ôl i'r popdi i fynd yn grensiog. Ia, na ti'n dod yn ôl i ddim gwastraffu eto, ond yn ôl i ddim gwastraffu'n hollol. So da ni eisiau gwneud siŵr bod o gyd wedi cael ei gymysgu wan, a cwbl sydd ar ôl ydy jyst roed ar yr wyneb. So sa chi'n gwneud hein yn union rhyw fath yn bysach. So, nawn ni just roed o rwan ar yr wyneb. A wedyn, fel o'n i'n cyfeirio, ydych chi'n reid o nôl yn y popdi wan. Mae eisiau reid ar popdi rhyw 180, rhywbeth fel yna, 4. A just rhyw 10 munud. Be wneith ddigwydd, wneith o gyd sticio hefo'i gilydd. A neis, ac yn grensio. Fel dwi'n dweud, ddim yn bwdin iach heddiw, sori. Mae gweld lot o syrup ar ei dop o fel yn gwneud fi'n hapus iawn, mae'n rhaid i fi ddweud. A dwi jyst yn mynd i ddano, chi'n clywed y crunch wan, dwi'n siŵr. Chi'n clywed, a da gadael o oeri, a nawn ni ddori fewn iddo fo. Ac wrth gwrs, mae rhai cael cwstad. Dwi wedi reid un ddechan i chi yr un hein heb y gwstad, ond dwi am jyst gweinio hefo bach o gwstad. Gewch chi gwstad, cofiwch os da chi isio.
Ond just i... Rhywbeth bach neis i wneud. Chi'n gwybod, maen nhw'n cadw mewn tin am chydig o ddyddiau. Dwi'n meddwl bod hynny'n neis. Ond fel o'n i'n dweud heddiw, yw'r holl syniad ydy just trio peidio gwastraffu. O, nawn ni. Nawn ni rei bach o ffrwyth i fod yn fwy iachus. I ar o'n i ffrwyth. Rhaid fi ddweud sori os mae rhywun yn clywed y crunch yma. Mae'n blasus. Ond ti'n ti'n gweud sy'n nhw'n cadw cwbl o ddyddiau mewn tin. Dwi'n credu sy'n nhw'n para dim bysan. Na, Mae rhaid i fi gael ei bita. Mae o'n fendigedig ynddo. A fedrwch chi fita i'n boeth neu beth bynnag. Da chi'n gwybod, just rhywbeth bach reit neis yn dydi i wneud. Dwi just yn meddwl defnyddio crws eto. So chi'n medru rei briwsio'n bara na fo i ddefnyddio hynna fyny, ond just gobeithio newch chi fwynhau. Hwna lyflu. Neis iawn. Elwen, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch i chi. Hyfryd.